vie où nous sommes entre ces deux positions. It's a life where we are between these two Cette positions. position-ci, This position c'est here comme au commencement. is at the beginning. C'est une position qui s'appelle comme au commencement. It's a position that we call like the Nous beginning. comprenons cela, n'est-ce pas? Cette position-ci This position here s'appelle après la chute. is after failure, Not failure, after the fall. after the fall, Après la chute. after the fall. Comme c'était au commencement, Like the beginning après la chute. and after the Et fall. nous sommes entre ces deux positions. And we are between these two Amen. positions. Amen. Qu'est-ce qui s'est passé au commencement? What happened at the beginning? Quand tu lis Genèse chapitre 1, When you read Genesis la chapter Bible 1, dit the Dieu Bible a créé said telle chose God created this et c'était bon. and it was good. Dieu a créé telle autre And God chose created that et c'était bon. and it was good. Dieu a créé le troisième jour And telle autre God chose. created something Et else the c'était third bon. day and it was good. J'aime la parole de Dieu quand il arrive le sixième jour. I love the word of God when it comes to the sixth day. La Bible dit Dieu créa l'homme le sixième jour. And God, the Bible said God created man the Mais sixth il fait day. la différence. But he did the difference. C'était très bon. But he said it was Dis à mon so frère, dis à ton good. frère qui est à tes côtés, tu es très And bon. you are so good. You are very good. Souvent nous croyons que nos sœurs sont mauvaises, nos frères sont mauvais. Sometimes we Mais think our au commencement, quand brothers Dieu a and tout sisters are créé, tu étais bon. But at the beginning, when God created everything, you were J'étais bon. very good. You Nous were étions good. tous très bons Very good au commencement. at the beginning. C'est ça le commencement. That is at the beginning. C'est ça qui fait que dans notre intérieur aujourd'hui, That's what makes it so that our insides dans la today, vie de chacun de nous aujourd'hui, in the lives of each and every one of us il y a today, ce très bon qui nous hante. is that very good that enters us. Nous aimons être avec des gens qui sont très bons. We like to be around people that are Nous very voulons good. avoir une maison qui est très We bonne. want to have a house that is Nous very voulons good. épouser un mari ou une femme qui est très We bon. want to get married to somebody that is Nous very voulons good. avoir une veste qui est très We want bonne. to have suits that are Nous very voulons good. rouler dans une voiture qui est très We bonne. want to drive around Nous cars voulons that are avoir very des good. enfants qui sont très We bons. want to have children Nous that are voulons faire very des good. études qui sont We très want to bonnes. study education À that is very l'intérieur de good. chaque personne, Inside of every person, il y a ce très bon comme au commencement. there's that very good, like at the beginning, that enters us. Nous aimons ce qui est bon. We like what is very good. Maintenant, celui qui n'aime pas ce qui est bon, c'est qui lève les doigts. Whoever doesn't like things that are good, raise their hand. Alléluia. Nous aimons tous ce qui est bon. We all like things that are good, Comme au commencement. like at the beginning. Nous aimons tous une vie qui est bonne. We all want a life that is good, Comme au commencement. like at the beginning. Malheureusement, Unfortunately, il y a eu la chute. there is the fall. Il y a eu le péché. There were sins. Et à cause du péché, And because of sin, ce n'est plus facile d'atteindre le très bon. it's not easy to get À back cause to du very péché, good. Because of Ce sin, n'est plus facile d'avoir un bon, très bon mari. it's not easy to have a Ce very n'est pas good facile husband. d'avoir une très bonne femme. It's not easy to À have a cause very du good wife. péché, Because ce of n'est pas sin. facile d'avoir un très bon mariage. Because of sin, Ce n'est it's pas not easy facile to have d'avoir a de good très marriage bons amis. or good Ce friends. n'est pas facile d'avoir un très bon It's salaire. not easy to have a very Ce n'est good pas salary. facile d'avoir une très belle It's maison. not easy to have a very Il y a good house. toujours de la saleté quelque part. There's always something Ce n'est pas there. facile d'avoir une vie qu'on veut avoir. It's not easy to have the life C'est that we la want to cause have. de la chute, It is because of the à fall, cause du péché. because of sins. Et nous sommes au milieu ici. And we are in the middle here. Et ici au milieu, And here in the middle, il y a les moyens de Dieu pour atteindre le très haut. but there's a way that God gives to us to reach that Il y a level. aussi les moyens de l'homme pour atteindre le très And haut. there's also a way of man to Il get y a to that aussi very les moyens du good. diable And pour there's also the atteindre, way of the pour devil to get, chercher à atteindre le to très haut. look to find the very good in us. Nous comprenons cela, n'est-ce You pas? all understand that? Les moyens du diable, c'est The way of the devil is, viens, come, agenouille-toi devant moi, bow down before et je me, te donnerai tout ce dont tu as and I besoin. will give to you everything that C'est you ce want. que le diable veut. And that's what the devil wants. Et les gens courent derrière le diable. And that's why people run behind Il the y a devil. un musicien
Kanye West, je crois, There's a musician named Kanye West qui a dit j'ai vendu mon âme au diable. who says that I sold my soul to the devil Parce que j'ai vécu tellement dans la pauvreté because I lived so much in que poverty je ne savais pas comment faire. that I didn't know what to Alors do. j'étais obligé de vendre mon âme au diable. So I was obliged to give my soul to the Et devil, il m'a donné des bénéfices. and he gave me benefits. Oh, Kanye aujourd'hui peut aller faire son mariage à Paris. And Kanye West can go do his wedding in Paris. Il peut acheter, il a un avion, un jet privé où He il has peut se a private promener jet, comme il veut. and he can fly around how he wants. Il peut épouser la femme qu'il croit être la plus belle femme, Kardashian, something. He can marry Kim Kardashian, who he thinks is the most beautiful woman on this earth. Parce qu'il est à la recherche du très bon. Because he has what is Mais very il good. utilise les moyens du But diable. he uses the way of the Il devil. y a aussi les moyens des hommes. But there's also ways of Quand tu man. viens aux États-Unis, on te dira ici pour réussir, And when you come to America, they tell you here il faut to travailler be dur. successful, you have to Il work faut être hard. un workaholic. You have to be a Quand workaholic. tu travailles dur, But when you work hard, oh, tu vas te frayer ton chemin. you will pave the way. Tu vas avoir la maison que tu veux avoir. You will have the house Tu that vas you avoir la want, femme que tu veux the avoir. wife that you want. Et c'est ce que nous disons à nos enfants. Étudiez, va, NKU, That's deviens why we tell président. you to go study, go to NKU Parce because, que là, because there, quand tu vas terminer, when you will finish, ça sera it'll be terrible. wonderful and great. Tu auras une bonne vie. You will have a good life. Ça, ce sont les moyens des hommes. That's the way of man. Travaille dur Work hard, et tu atteindras cela. and you will reach Maintenant, il y a les that moyens de level. Dieu. And now there's a way of God, Le plus simple moyen. the most simple way. Mais nous croyons que c'est difficile. But we think that it's difficult. Dieu dit, God says, croyez seulement en moi. just believe in me. C'est tout. That's it. Croyez en moi. Just believe in me Ayez la foi. and have faith. Si vous avez la foi, And if you have faith, vous pouvez déplacer les you montagnes. can move Si mountains. vous avez la foi, If you have vous faith, pouvez recevoir les maris que vous voulez. you will receive Vous the avez un peu de husband foi, that you want. If you have a votre little vie bit of sera faith, différente. your life will be Mais dans different. cette petite histoire qu'on appelle la foi, But in this little story, and il this y a little thing that we call faith, l'obéissance à la parole de Dieu. there's the obedience to the word Parce of que quand God. tu as la foi, tu ne mets pas ta foi en désordre, tu mets cette foi dans la parole de Dieu. So when you put your faith in the word of God, Tu obéis à la parole de Dieu. you obey the word Tu of fais ce God. que Dieu veut. You do the things that God Et wants tu you to pries. do. And you pray. Tu recommandes ton sort à l'Éternel. And you put your outcome in the hands of Et God. toutes choses vont devenir très bonnes. And all things will become very good. Et les moyens pour cela, But the way for that c'est Jésus-Christ. is Jesus Christ. C'est Jésus-Christ qui t'enlève de la chute et t'amène vers ce qui est très bon. Jesus Christ takes you away from the fall and brings you to what is very good. Jésus-Christ. Jesus Christ. Maintenant, Now. ce qui se passe, What happens? c'est que quand nous essayons par nous-mêmes ici, If we try by ourselves, quelquefois nous avançons aussi. sometimes we advance. Tu achètes une bonne veste et tu crois que tu es You avancé. buy a good suit and you think you advance. Tu as un bon travail, You tu have a good avances job, un petit peu. you advance a little bit. Tu as une bonne femme, un bon mariage, You have a comme good ce qui husband, était a hier, good wife. tu avances un tout petit peu. You move a little bit Et forward. puis, on te donne une promotion au They travail, tu promote avances you un at tout work, petit you peu. advance a little forward. Mais c'est difficile d'atteindre le But très it's bon. very difficult to reach Et that ce qui very se good passe level. But what happens lorsqu'on ne sait pas atteindre ce très bon? when we can't reach that very good level? Nous développons quelques attitudes. We develop some sorts of Premièrement, nous attitudes. pouvons nous blâmer nous-mêmes. Sometimes we blame ourselves. Je crois que les choses ne marchent pas parce que je n'ai pas été fait pour réussir. Maybe things are not working because I was not made to be Tu te blâmes successful. toi-même. You blame yourself. Je ne sais pas qu'est-ce qu'il faut que je fasse. I don't know what I'm supposed to be doing. Je crois que si j'avais fait l'économie au lieu de faire le droit, Maybe I should have done Peut-être que j'allais economics avancer. instead of doing law. mais il y Maybe a I would nous have là advanced. qui avons fait l'économie et nous nous demandons est-ce qu'il fallait pas faire l'ingénierat. Us who have done economics, I sometimes think maybe I should have done engineering. Ceux qui ont fait la technique se disent si j'avais fait les sciences politiques. Maybe those who do engineering, they think that maybe I should have done Tu te blâmes political toi-même. sciences. And Je you crois que blame yourself. mon problème c'est parce que je n'ai pas étudié. My problem is because I didn't Je study. crois que mon problème c'est parce que j'ai réfléchi trop, j'ai beaucoup étudié. Maybe I studied too much. Parce que la Bible même dit que quand tu as beaucoup d'intelligence,
tu as beaucoup plus de problèmes. The Bible says that if you have too much pleasure, sometimes you have a lot of problems because you think too much. Qu'est-ce qu'il faut faire? What should I do? Tu te blâmes toi-même. And you blame yourself. Alors, la deuxième attitude, c'est qu'au lieu de te blâmer toi-même, tu blâmes les autres. And other attitudes, you instead of blaming yourself, you blame others. Le dimanche passé, je vous avais dit que je suis allé un jour dans la maison de mon ami et son papa m'a demandé qui est ton père. Yesterday, last week, I told you guys I went to my friend's house and he asked me, who's your father? Mon père n'était pas connu. And my father was not known. À partir de ce jour-là, j'ai commencé à les blâmer. And from that day, I started to blame him. Si je n'ai pas réussi, if I didn't be c'est à cause successful, de ses papas. it's because of that father. Quand tous les papas allaient à l'université, When all the fathers were going to lui, il university, chassait les rats au village. he was C'est à cause de lui. rats in church. Quelqu'un a déjà blâmé son père. How many people have blamed their parents already? Alléluia. Tu blâmes ta mère. You blame your mother. Il y a des mamans qui étaient des maîtres à l'école. Voilà ma maman, elle n'a rien fait. My mother, other people went to C'est comme school. ça My que mother je suis didn't do stuck it. dans la vie. That's why I'm stuck C'est here comme at ça, this je level. ne sais pas qu'est-ce qu'il faut que je fasse. Sometimes I don't know what I'm supposed Et to puis do. tu viens à l'église, And tu you go to blâmes le church, pasteur. and you start to blame Je the crois que le pastor. pasteur ne prie pas beaucoup. Maybe I don't think the C'est comme pastor ça, prays a il n'y a lot. pas de miracle. Les choses ne That's marchent why pas ici. miracles are not happening. Je That's crois why qu'il ne gêne même pas. maybe he doesn't fast. Il y a une sœur qui est venue ici, une maman. There's one lady that came here. M'a fait rire un jour. She made me laugh. Il dit, j'ai rêvé, je cherchais l'église où aller prier et puis Dieu m'a amené ici. I was dreaming and I prayed for God to show me what church I Mais should j'ai go to. regardé le He pasteur. brought me here. And I looked at the Il a de pastor. gros joues. He Ce had qui ne gêne pas. I think that he doesn't fast. Alléluia. Donc on peut blâmer le pasteur. Sometimes we can blame On the peut pastor. blâmer son mari. Maybe we can blame Si your je ne husband. réussis pas, Maybe if c'est I à don't cause de cet homme. be successful, it's Si because of j'avais this man. épousé Charlie, If I je didn't crois que les start, choses allaient maybe marcher. things would have worked. Mais c'est cet homme qui m'empêche But he's not d'avancer saying dans la that vie. that's stopping Ou you tu from being blâmes ta successful. Maybe you blame your Regarde wife. cette femme. Look at this woman. Il y a des femmes qui se débrouillent dans la vie. There's women that are doing Mais things elle, that depuis in qu'elle est their accrochée life. à moi, Ever since she's been attached elle to attend tout de moi. she does nothing and Même si she quelque chose est waits sur for le anything tiroir to là-bas en do. haut, Maybe there's something in the au lieu de cabinet up prendre there. une chaise et d'aller prendre Instead elle-même. of getting on a chair and Et getting mon herself, mari, est-ce que tu peux me prendre She ce calls qui me my toujours husband. elle doit m'utiliser? she always has to use Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a blâmé quelqu'un ici Is déjà? there somebody that's always Alléluia. blamed somebody? Nous blâmons toujours les autres. We always blame men. Mais une autre façon, une troisième attitude, There's another attitude that c'est we que tu peux can blâmer Dieu. and sometimes you blame God. Tu dis ça, c'est la faute de Dieu. Say this is God's fault Parce que because celui-là qui est riche, the one that he is rich, the one qu'est-ce qu'il a that's fait pour rich. être riche? What did he do to become rich? Celui-là qui a terminé les études, The one that finished school. qu'est-ce qu'il a fait pour terminer ses What did études? he do to finish school? Celui qui est né chez le roi, The one that's born ou la fille de Obama, the one, the daughter of Obama. elle est allée gêner où pour devenir la fille d'Obama? To become the daughter of Ça, c'est Obama. Dieu qui fait ces choses-là. That's God that does these things. Mais vous savez ce qui se passe en ce moment-là? But do you know what happens at that moment? Puisque Dieu, c'est un très bon designer. Because God is a wonderful designer. Soit dit en passant, moi et ma femme, nous sommes habillés par... Nous sommes habillés par... With that being said, we are dressed, me and my une wife, couturière spéciale. by a custom tailor. Elle est de Restoration Church. She's from Restoration. C'est elle qui nous a habillés. It's her who dressed C'est us. notre sœur Vicky Kianga. Tu peux te tenir debout, maman. Our sister Vicky. Tiens-toi debout. Je lui ai demandé comment s'appelle ta maison. Il a appelé cela Vicky Restoration. Tu deviendras millionnaire, maman. Que Dieu te bénisse. Qu'est-ce que je disais? Hein? Ah! Dieu est un très bon designer. God is a wonderful designer. Il a fait les choses simples. He does simple things. Tu as la foi, You have faith, tu pries you pray, et tu vas atteindre ce qui est bon. and you will reach the level that you want. Alors to reach, nous, a very nous good ne level. voulons pas fournir ce petit effort d'avoir la foi. But us, we don't want to have that little effort to Nous ne have voulons faith. pas fournir un petit effort de prier. We don't want to make that effort to pray. Avez-vous déjà remarqué que vous pouvez être très fort quand vous faites autre chose? Have you ever thought you can be very, very Vous strong allez when au you do travail, other vous things? êtes très fort. You go to work, you're Vous very revenez à la strong. maison, vous préparez votre nourriture, vous êtes encore fort. You come home and you Vous cook your êtes food, devant you're la very télévision, strong. vous pouvez regarder 4 films d'affilée. You can be in front Surtout of les films the nigériens, television les and mamans watch so sont many très fortes. Peuvent Nigerian regarder même movies.
6 à la Nigerian filée. movies, you can watch 6 Mais Nigerian quand il movies. s'agit maintenant de prier, But when it's time to pray, 3 minutes c'est trop. 3 minutes is too Oh much. Seigneur, toi-même tu sais. Oh Jesus, oh God, Je suis you know already. fatigué I'm very avec ce tired. job-là, With this this America. job, this America. Seigneur, merci. Je God, vais thank dormir, you. occupe-toi I du will reste. sleep. Et Dieu dit ceci, tu ne peux même pas prier avec moi 1 heure. God said you can't even pray with me for 1 hour. Les moyens les plus simples The way that's the most easiest que way Dieu a mis à notre disposition, that God put in our disposition. nous les utilisons We même don't pas. even use it. Alléluia. Nous ne les utilisons pas. Alors lorsque nous blâmons Dieu, Every time we blame God, lorsque nous blâmons les autres, every time we blame others, lorsque nous blâmons nous-mêmes, every time we blame ourselves, Dieu devient mécontent. God becomes unhappy. Et la Bible dit qu'il est bon que tu aies des problèmes avec un homme, mais pas avec Dieu. The Bible says it's good to have problems with men, but not God. Et c'est ce qui s'est passé avec Israël. And that's what happened with Israel. Nous allons lire ce passage. Allons-y dans la Bible, dans We're going to read that passage. le Just go into the livre. Bible. Très rapidement, quelqu'un va m'aider. Somebody will help me. Nombre chapitre 21. Numbers chapter 21. Nombre 21, 4 à 9. Numbers chapter 21, 9. Nombre chapitre 21. Numbers 21, 4 to 9. Nombre 21. Vous pouvez aller vous asseoir. Merci, merci papa. Merci beaucoup. Ils partirent de la montagne de Hor par le chemin de la mer pour contourner le pays des Dômes. Le peuple s'impatienta en route et parla contre Dieu et contre Moïse. Pourquoi nous avez-vous fait monter hors d'Égypte pour que nous mourions dans les déserts? Car il n'y a point de pain et il n'y a point d'eau. Et notre âme est dégoûtée de cette misérable nourriture. Alors l'Éternel envoya contre le peuple des serpents brûlants. Ils mordirent le peuple et il mourut beaucoup de gens en Israël. Le peuple vint à Moïse et dit: Nous avons péché, car nous avons parlé contre l'Éternel et contre toi. Prie l'Éternel afin qu'il éloigne de nous ces serpents. Moïse pria pour le peuple. L'Éternel dit à Moïse: Fais-toi un serpent brûlant et place-le sur une perche. Quiconque aura été mordu et le regardera conservera la vie. Amen. Jusqu'à 9. Moïse fit un serpent de rein et le plaça sur une perche. Et quiconque avait été mordu par un serpent et regardait le serpent de rein conservait la vie. En anglais, rapidement. Then the people of Israel set out from Mount Hor, taking a road to the Red Sea to go around the land of Edom. But the people grew impatient with the long journey, and they began to speak against God and Moses. Why have you brought us out of Egypt to die here in the wilderness? They complained. There is nothing to eat here and nothing to drink, and we hate this horrible manna. For the Lord set poisonous snakes among the people, and many were bitten and died. Then the people came to Moses and cried out, We have sinned by speaking against the Lord and against you. Pray that the Lord will take away the snakes. So Moses prayed for the people. Then the Lord told him, Make a replicate of a poisonous snake and attach it to a pole. All who are bitten will live if they simply look at it. So Moses made a snake out of bronze and attached it to a pole. Then anyone who was bitten by a snake could look at the bronze snake and be healed. Amen. Alléluia. Amen. Ça, c'est l'histoire d'Israël que nous connaissons. That's the story of Israel that we Ce peuple que nous appelons un peuple béni. People, the population that we Ils ont été bénis. they were blessed. Dieu les a fait sortir d'Égypte, de l'esclavage. God took them out of Egypt from Et la fois, le slavery. dimanche passé, nous avions dit que la vie en Égypte, c'était une vie de seconde classe.
Last week we said that the life in Egypt was the life of C'était second une class. vie où ils mangeaient les miettes sous la table. It was a life where they were eating the crumbs from the ground. Parce que les enfants qui étaient nourris, c'était les enfants d'Égypte. C'était les Égyptiens. The people that were nourished were the children of Maintenant, Dieu Egypt. leur dit, quittez ces milieux et allez vers une terre que je vous ai promise. And God said, leave this place and go to the promised land. Et ils sortent maintenant. And they go. Et soit dit en passant, ils ont même pillé toute la richesse de l'Égypte. Ils partent They avec. even took all the riches of Egypt and went with Donc them. ils sont bénis. So they are blessed. Ils ont vu des miracles. They saw miracles. Et même que Dieu le nourrissait lui-même par la manne qui tombait du ciel. Nourishing him by himself. Et Dieu leur donnait de l'eau en plein désert. And God was giving them water in the desert. Mais malgré ça, But despite all si vous lisez that, les passages que nous venons de if lire, you read the passage that we ils read, vont murmurer contre Dieu. they talk against God. Premièrement, c'est quel genre de nourriture que They tu say, nous what donnes? kind of food is this that you're giving to us? Aujourd'hui, tout le monde chez lui à la maison veut que Dieu lui envoie la manne. And everybody in their house wants God to send them a mango. Mais ceux qui avaient mangé cette manne-là, But those who are eating those ils mangoes, disent quelle nourriture médiocre comme ça. what kind of mediocre food are you giving to us? Alléluia. Amen. Il y a un problème? Il a dit la mangue. La manne. Oh, I just said mango. Oh! Alléluia, même la Bible. Alléluia. Manna. Manna. Alors, Dieu leur a donné la manne. God gave them, Dieu les a nourris. and Dieu leur a donné l'eau. God gave them La water. Bible dit qu'ils se sont promenés dans le désert, mais leurs habits n'étaient même pas déchirés. They were walking. The Bible says they were walking in the desert, but their clothes were not even. Dieu les a protégés. God protect them, Mais malgré cela, but despite ils that, murmurent contre Dieu. they were murmuring against God. Quelle nourriture horrible. What kind of horrible Nous ne food? mangeons que ça. We only eat these. Nous ne buvons que cette We eau. only drink this water. L'homme a toujours en lui cette envie de murmurer. The man always has something in them to murmur. Murmurer. To murmur. Quelqu'un avait dit que dans murmure, il y a deux mots. Mur et puis mur. Then the man said that there's two words in murmur. Chaque Murmur fois and que tu murmur. murmures, Every tu es time en that train you de murmur, placer deux murs sur toi et tu you ne sais plus are avancer. placing two walls next to you. Tu te bloques toi-même. You are blocking yourself Et à cause de ces murmures, because of that murmuring. parce que Israël ne croyait plus en Dieu. Because Israel didn't believe anymore. in Israël God. ne croyait plus que Dieu était capable de leur donner les très bons qu'il avait pour eux. They didn't think that God was capable of giving them the very good that God had. Alors Dieu s'est fâché And God got mad. et il a envoyé des serpents brûlants. And he sent a burning serpent. Il a envoyé des serpents He sent the serpent pour brûler, pour to bite mordre les gens. people. Vous savez, un serpent, à cette époque-là, c'était des serpents qui mordaient les Israéliens. It was a serpent. Mais à notre époque ici, qu'est-ce que cela veut dire? In this century. You okay? Yeah, in this century. Cette époque-ci. In this century. This time. You okay? Yeah. Madame President, you fine? Yeah. Good. Applaudissons-les, encourageons-les. Ok. À notre époque ici, At this time here, les serpents qui nous brûlent, c'est quoi? the serpents that bite us, Qui nous mordent. c'est des difficultés que nous avons. It's the difficulties that we have. Une facture qu'on ne sait pas payer. A bill that we cannot Ça pay. te mord. It's biting you. Parce que tu murmures trop. Because you're murmuring. Même l'argent là que tu reçois là. Even the money that you're Non, mais ça ne receiving. suffit même pas. It is not even enough Pour payer les factures. to pay the bills that Alors we une have. facture d'électricité Even vient though the $300 et ça te mord. bill that you have is biting Et you. au moment où tu t'attends le moins, qu'on t'appelle au pays, il y a quelqu'un qui est malade là-bas. Il There's faut somebody envoyer that's calling you $500. back Ça home te and mord. you need to send money and it's biting Au you. moment où tu t'attends le moins, When you're waiting for the tu lease, es un oncle, tu es venu aux États-Unis you're pour an uncle, que you come toutes to the les United nièces States puissent travailler pour toi et te for donner un all peu the d'argent. nieces to work for you. Mais ils sont mariés. But they're Et married. c'est toi qui dois encore sortir l'argent And pour now you eux. have to send out Ça money. te mord. And it's biting Le you. problème te mord. The problem
codes are Tu binding. viens avec les enfants aux États-Unis pour You qu'ils come soient and des treat enfants the bénis. United States for them Et to puis be ils blessed. rencontrent un Spanish qui est I love you. And they meet a Spanish man and Et they puis fall in love. tu apprendras que ta fille que tu aimes beaucoup est And you devenue find lesbienne. that your wife, your daughter that you Ton love so enfant much, que tu aimes, ça c'est quelque chose qui vient te bite it's sur ta something vie. that's coming to bite you in Et your ça te life. fait mal. And it hurts you. Tu te dis, je suis venu aux États-Unis, maintenant je suis bien. And you tell yourself, I came to Je the suis United States, jeune, and j'ai now acheté I'm ma good, voiture, I'm young, je I suis bought dans ma my maison. car, Et puis I'm at my house. tu vas au travail, And you go to tu as work. des problèmes avec ton patron, And you have your il te problems vire. with your boss and you're fired. Et ça te fait mal. And it hurts you. Ça, ce sont des serpents qui Those are viennent serpents that are biting you nous faire mal. to hurt us. Alléluia. Dieu envoie des serpents. You send serpents. Mais Israël maintenant se rend compte, non, les serpents là, il y en a trop. Partout, dans les maisons, dans les Israel toilettes, realizes that there's partout il y en a. there's so many of them. Ça mord, ça fait très mal. Biting and it hurts very Ils bad. viennent chez Moïse, Moïse, They come to Moses saying, nous avons Moses, péché contre toi. we have sinned Nous avons against you. murmuré contre Dieu. We have murmured against Donne-nous God. une solution. Give us a solution. Alors Moïse va chez Dieu. And Moses goes to God. Père, toi aussi. Say, Father, you Les serpents. the serpents. Maintenant, on fait quoi avec? Now, what do we do with them? Les solutions de Dieu sont toujours simples. The solutions of God are very simple. Très simples. Very simple. Crée un serpent en bronze. Create a brass serpent. Un serpent d'airain. A brass serpent. Regardez ici. Le serpent que Dieu demande à Moïse de créer est un faux serpent. The serpent that God is asking Moses to create is a false serpent. Ce n'est pas un vrai serpent. It's not a real serpent. Voyons maintenant l'analogie parce que dans le livre de Jean Now que let's nous avons analyze lu, this in the book of John. il avait été dit que comme Moïse a élevé un serpent, Like Moses lifted de la a même serpent, manière Dieu élève Jésus-Christ. in the same way that Est-ce que God vous is savez lifting que up Jésus-Christ Jesus. est un faux homme? Do you know that Jesus is a fake Il man? n'est pas un vrai serpent. He's not a real serpent. C'est un faux homme. Il est He's Dieu. a fake man. He's Est-ce que God. nous comprenons cela? Do we understand that? Alléluia. Amen. Il n'est pas vraiment homme. C'est vrai, il a été homme It's true that he lived as a pour nous donner man des leçons. to give us lessons, Mais en réalité, il est Dieu. but in reality he's De la God. même manière, ce serpent d'airain, In the same way that ce brass n'était pas serpent, un vrai it was serpent. not a real serpent. C'était un serpent fabriqué. It's a fabricated serpent. Alléluia. Amen. La Bible dit Jésus-Christ s'est fait homme. The Bible says God made himself, Le verbe Jesus Christ made faire, là. himself man. C'est-à-dire, il s'est fait. C'est comme Moïse a fait un serpent It d'airain. says he has made himself, just like Moses made himself. Alors, il brass élève serpent. maintenant ce serpent. Dieu So dit, he lifts up élève that brass cela. serpent, Mets ça sur un bois, un poteau, que put tout that le on monde a puisse pole so voir. that everybody can see it. Et Moïse a élevé ce serpent. And Moses lifted up the serpent. Maintenant, il dit à Israël, hey, écoutez And Israël, he says to Israel, hey Israel, vous listen. savez combien ils étaient dans le désert? You know how many of them were in the Sans desert? compter les enfants et les femmes, c'était 2 millions Without counting children, que Moïse dirigeait. there was 2 million 2 people. millions. 2 million people. Ok, vous tous là, You all. écoutez maintenant, en Listen, attendant les listen serpents sont en now. train de circuler. Now the serpents are walking around. Tout celui qui sera mordu par les serpents, Everybody that would be bit by the serpent, s'il regarde à ce serpent fabriqué, if they look at this fabricated serpent, il sera sauvé. they will be saved. Très simple. Very simple. Regarde seulement. Just look. Très simple. Very simple. La prière est simple. The prayer is simple. Agenouille-toi seulement. Just bow down Ferme les yeux. and close your Dis eyes. Seigneur, And j'ai say, besoin Lord, de $300. I need $300. Très simple. Very simple. Amen. Seigneur, je suis malade. J'ai Lord, I besoin am d'être sick. guéri. I need to be healed. Très simple. Very simple. Regarde seulement. Just look. Il y avait certainement des gens qui avaient beaucoup étudié parmi eux. There were certainly people that studied very much amongst them. Quelle est la relation biologique What is the biological relation entre ma blessure with my snake bite
Et ce serpent-là, And that serpent, fabriqué, qui n'est même pas un vrai serpent. fabricated, that's not even a real Ce que serpent. Moïse devrait faire, What Moses was supposed to c'est do tuer ce serpent. is to kill those Ce que serpents. Moïse devrait faire, What Moses was supposed c'est to prier do Dieu pour que ces serpents was disparaissent. to pray to God so that these Ce qu'il serpents devrait go away. faire, What he was supposed to c'est do trouver un moyen pour que nous soyons protégés. Que les to serpents find a soient way d'un for us to côté, be que nous aussi nous protected, soyons de so l'autre that the côté. serpents could be on one side and us on the other Mais au side. lieu de cela, But instead of that, il nous dit de regarder à ce serpent fabriqué. he's telling us to look at this fabricated Quelle est la serpent. relation médicale What's that medical relation entre ma blessure between my et ce bite serpent? and this serpent? Et la Bible dit And ceci. the Bible says this. Tous ceux qui raisonnaient comme ça And all those who were thinking that way sont morts. were dead. Amen. Mhm. Ils sont morts. They died. Mais ceux qui ont regardé seulement à ce serpent de rein, But those who were actually looking at that serpent, ils étaient guéris. they were healed. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dis à ta soeur, à ton frère à tes côtés, regarde seulement. Tell your brother and sister, just look. Rien d'autre. Nothing else. Regarde seulement. Just look. Alléluia. Amen. Prenons la Bible très rapidement, je vais terminer. Let's take the Bible again very quickly. I will finish. Lisons Jean chapitre 19 verset 37. Let's read John chapter 17. Jean 19 37. John 19 verse 17. Très rapidement. Vas-y. John 19, 17. Non, 37. Oh, John 19 37. 37. Okay. John 19:37. Okay, John 19:37. And again, another scripture.